Mae yna fath arall o hoci'n cael ei chwarae hefyd, hoci ia, ond mae'r gamp dwi am drio yn y rinc bach yn wahanol. Sled hoci di hwn, camp Paralympaidd ar yr rhew. Mae'r chwaraewyr yn eistedd mewn sled ac maen nhw'n defnyddio'r ffin yma i symud. Ar y top, dych chi'n taro'r puck ac ar y gwylod, mae yna spikes. Mae hein yn mynd i fewn i'r rhew er mwyn helpu chi symud, troi a chyflymu. Andy, mae'n gamp cyflym a chorfforol. Wyt ti'n cael lot o gleisiau yn chwarae? Na, mae ei kit yn eich amddiffyn. O ia, mae yna pads ar y braich, pads ar y frest a mae yna helmed. Ydy hwn yn gamp i bobl efo anabledd neu pobl heb anabledd hefyd? Ar lefel clybiau, gall pawb chwarae. Os gen ti unrhyw gyngor i rywun sy'n eisiau trio'r gamp? Pro gynnig yn ni ac mwynhewch. Gaidro? Of course. Ond cyn hynny, dwi angen gwisgo'r kit diogelwch i gyd. Sbiwch del, dwi. Reit. Dwi'n barod i fynd. Dwi wedi sgrifio nôl yn barod, felly mae'n rhaid i fi bwyso mlaen. Ond ia, gawn ni weld. Dwi'n nerfus. Dwi'n ymarfer sydd wedi fynd o y spike er mwyn cael y top i chwarae efo'r puck. Felly, dwi'n slomio sleidio'r law i lawr, a wedyn ni gael yn ôl, dwi'n jyst yn sleidio fo'n ôl. Mae'r driblo yn anoddach na ma'n edrych. Mae'n rhaid i'r puck fod o'ch blaen chi. Ond mae'n rhaid chi eisiau cadw i symud yn y sled ar yr un pryd. Mae'n rhaid anoddach na ma'n edrych, guys. Y peth anodda ydy troi, neu stopio. So dwi'n troi rwan. Dwi'n just stopio, ond mae'n anodd. Rwan dwi'n mynd i seithi. Wel, trio. Pointio y sled sy'n at y gol. Pac yn ôl. Gol! Yn y dril yma, maen nhw'n hitio'r puck yn bell allan a wedyn mae dau chwaraewr yn gorfod rasio ar ei ôl o a maen nhw'n gorfod trio sgorio gol. Dril cyflym a corfforol iawn. O!